Gago, malakas mo. Ay, po, alam ko. Hindi gago, train na yan eh. Kaya nga. Train na yan. Wako, iba ko. Coach mo po eh. Office. 1, 2, apat. Have time. Ayan o, jab, jab. Okay. Mabagal eh. Jab, jab, straight. Wala na akong pwersa. Yuko. Ay, di ba ba? Gago, malakas mo. Ay, po, alam ko naman eh. Gano mo sa madegi. Hindi gago, train na yan eh. Kaya nga. Train na yan. Wako, iba ko. Coach mo po eh. Office. Papakuha tayo ng office. Ano, kuya. Tapos, 1, 2, uppercut, hook. Okay, 1, 2, uppercut. Masakit to. Tangin, masarap yan, mates yan eh. Masakit nga to kasi yung... Okay, ulit. 1, 2, uppercut, hook. Okay ba? Hindi, matagal na ako nagalit. Malakas to sumuntok gago. 1, 2. Puto na lang.